¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Espero estén muy bien. De nuevamente aquí, subiéndoles un video más. Ya tenemos aquí la chulada. Ya la arreglamos. Y fue una historia muy larga por la cual no les había subido videos hasta ahora. Me quedé sin GoPro y pues las piezas las encargué en noviembre, 8 de noviembre, 8 de diciembre y nunca llegaron. Me decidí mejor a buscarlas por fuera porque en Itálica de tiro me dijeron que ya no las tenían en existencia y pues tuve que buscarlas por fuera. El chiste es que tampoco encontré porque es una caja que no la tienen, no es como las demás motos de trabajo. Es como un nuevo modelo, un nuevo tipo de motor y hicieron nueva caja, trae más dientes la caja, el tren primario y el tren secundario. Entonces por eso no lo pude encontrar, pero pude poner lo que era la caja de una CG y con esa caja quedó la moto. Las piezas que se dañaron son las siguientes. Fue lo que fueron los trenes primarios y secundarios y lo que fue el clutch. Aquel zumbido que me decían que se escuchaba algo feo, que sí que era, bueno, era más que nada la campana del clutch. El engrane, no sé si alcancen a ver, está marcado. Estos dientes de aquí están marcados. Eso era lo que hacía el ruido más que nada. Y la caja de cambios estaba dañada. No sé, alcancen a ver aquí los dientes como están dañados. Y como les mencionaba en el último video, lo de este buje, un buje de cobre que llevan aquí. Lo que yo siento que provocó este daño en la campana fue el daño de los dientes. Los pedazos de dientes hicieron que la campana se marcara, o sea, la campana los estuvo moliendo. Por eso fue el daño. Yo reparé la motocicleta, mas nunca me percaté en aquel momento que estos dientes estaban marcados. Cambié lo que fue la caja, como les menciono, puse los engranes de una moto CG. ¿Qué cambió? Cambió en que la mayoría de los dientes traían 2 dientes menos de cada engranaje. Si dañó un poco lo de la velocidad de la moto, creo que sí, porque mi moto me daba a lo mucho 105. Ahorita a lo mucho me da 110. Pero siento que ganó un mayor torque, mayor fuerza, porque estos 100 kilómetros que me los da con una o con 2 personas. No le cuesta mucho trabajo de desarrollar la velocidad. Entonces a la conclusión mía fue que se dañaron los dientes y el clutch, la campana del clutch molió y marcó. Yo armé motor, lo monté y pude meter velocidades bien, no tuve problemas. Pero a la hora de que la moto metía primera y caminaba, seguía haciendo ese ruido ese zumbido que hacía. Entonces volví a desarmar el lado del clutch y revisé mejor y sí, efectivamente la campana del clutch estaba marcada. Entonces conseguí las piezas, no me gasté mucho. La caja de la CG me costó 360 pesos y me costó 290 pesos completo, o sea, completa la pieza. No lo compré en Itálica, no me lo tenían, otra vez sobrepedido. La caja de tiro me dijeron que ya no la conseguían, ya no la tenían. Tuve que buscar por fuera y bueno, encontré allá con unas refaccionarias que se dedican a vender piezas de motos chinas y fue donde lo pude conseguir. Y bueno amigos, pues la moto, aquí tenemos ya la moto arreglada. Quedó bien, súper bien. Me gustó mucho mejor que como estaba con la nueva caja que le pude agregar.
que le adaptamos. Y pues nada amigos, aquí está de nuevo nuestra moto. Para seguir haciendo videos. Y pues esto ha sido todo amigos. Espero les pueda dar o quitar la curiosidad de qué tenía la moto. Aquí anda la motito otra vez ya de nuevo. Y bueno amigos, cuídense mucho. Cuídense mucho amigos. Espero se la pasen súper bien. Usen casco. Nos vemos hasta la próxima.